Tra poco,
Náðu þess úr systeminu þær núna?
Helgi Eliasson, er hann hér? Þú þarfst að koma og skráðu þig, svo við veitum út mættur. Og Jón Sigmar Jóhannu Ævarsson. Jón Sigmar. Haraldsson. Og Viktor hann Haraldsson, hann er kominn. Þetta kom. Herri, jæja. Jæja, komið öll sæl og blessuð. Velkomin á Reykjavíkurleikana í Bíókastið 2022. Þetta er þriðja árið okkar og þetta er frábært þáttaka. En skráður til leiks 102 karlar og 19 konur. Í stjórn Reyk er Arnar Rut, Þorvaldur, Ingibjörg, Viktoría, Eggert og Kristján. Ég er Arnar Rut, þetta er Viktoría. Hér er Ingibjörg, Eggert er hérna upp á sviði og Valdi er einhvers staðar týndur. Og Kristján spilar klukkan 3. Ég ætla að benda á smá. Það er, eins og þið vitið, vond spá. Það eru nokkrir veðurtepptir hinum megin við fjallið í Hveragerði og við ætlum að gefa þeim smá séns. Og í þeim riðlum munum við bara starta öðrum leikjum og við bendum okkur á hvaða leiki þið getið startað. Þegar leikar byrjar, þeir eru þá búin að klára reglurnar eru svoleiðis. Þegar leikar byrja og þið klári leik þá hafið 7 mínútur eftir að spila eða skrifa næsta leik. Ef þið mætið ekki á línu þegar þið eigi að spila þá er leikur tapaður og við verðum hörð á því í dag. Þið þurfum að sjá að fylgjast með eitthvað eigin riðli og þið beri ábyrgð á öllu sjálfum. Vert er að taka fram að mótið sér ekki að sækja að kalla á eftir spilara. Það er aldrei að ykkar eigin ábyrgð. Allir drykkir í sal nema vatn er bannað sem og allur matur. Skrifaðar mótsreglur eru á borðum með öllum spjöldum, svo endilega gefum við það renni við þær. Spilað er í 16 riðlum hjá körlum og 4 riðlum hjá konum. 8 riðlar karlar byrja núna klukkan 11, það er cirka. Spilað er best á 5, finnendur á riðlablaði, takk eftir á riðlablaði, ekki í tölvu, á riðlablaði. Byrjar á búlla, hver búlli gengur í gegn? Til að byrja leik. Það eru 4 sem komast upp úr riðli. Já, á morgun byrjum við svo klukkan 11 í útslætti. Skulum taka það fram. Ekki klukkan 1, klukkan 11. Við þurfum að vera klára hér til 7, sem þýðir það að við þurfum að byrja klukkan 11 á morgun en ekki 1. Við munum minna ykkur á það svona einn daginn. En nú ætlar Viktoría að tala á ensku.
Hello everybody, welcome to the Reykjavik International Games 2022. This is our third year with RIG. There is a great participation this year, but 102 men and 19 women are registered for the games. In the RIG committee, we have Arna Rut, Þorvaldur, Ingibjörg, Victoria, Eggert, and Christian. And in the tournament committee, we have Victoria and Eggert up at the table. So if there are any problems that need solving or questions, call for them. If there is a problem that they cannot solve themselves, the whole committee of RIG will be called together and work out the problem. When the games start, there will be a 7 minutes break between games. There will always just be those 7 minutes between games, and you need to watch your own time for your own games. If you show up late on the line, you forfeit the game. It's worth noting that the tournament committee does not go and fetch or call up players to the line. It is entirely your own responsibility to show up on the line on time. Only water is permitted in the competitions hall. The tournament and marker rules can be found on the tables around the hall. Please glance them over. We will be playing 16 round robins for the men and 4 round robins for the women. And we will be starting with the men, but the first 8 round robins for men will start at 11 a.m. We will be playing best of 5. The former on your round robin sheets starts to full for starting of the game. The computer will not be used to determine who is former and second. 4 people from each round robin go to the knockout. And we will start the knockout tomorrow at 11 a.m., not 1 o'clock. Jæja, við skulum byrja þetta á borði 1 og 2. Nei, þetta er... Síðustu voru alveg sjóðandi. Vonandi helst áfram. Já. Það væri gaman einu. Ég ætla að bíða það svona. Á borði 3 og 4 er það Pallas, Freyr B. Garðarsson, Guðmundur Birgisson, Jakob Óttarsson, Jón Ingi Óttarsson, Pétur Rúrik Guðmundsson og Ingólfur Arnar Kristjánsson. Á borði C, Jesse Viktor Sigurjónsson, Aron Stíg Helgason, Hörður Þór Guðjónsson, Atli Kolbeinn Atlason, Tómas Sigurðsson og Brynjar Bergvarsson á borði 7 og 8. Á borði 9 og 10 er það Atli Már Erlingsson, Emil Jóhannesson, Páll Árni Pettersson, Óskar Helgi Adamsson, Andrew Sinclair, Alexander Veigar Þorvaldsson og Atli Kristjánsson. Á borði er það Haraldur Pálsson, Helgi Elíasson, Ásgeir Stefánsson, Viðar Valdimarsson, Þorvaldur Sigurðsson, Sindri Rósinkrans og Guðmundur Valur Sigurðsson á borði 1 og 2. Á borði 12 og 3 er það Hákon Jóhannesson, Þórarinn Arnarsson, Gunnar Sigurðsson, Hjálmar Hannesson, Stefán Ólafsson, Ívar Jörgsson og Rúnar Freyr Ágústsson á borði 12. Á borði 16 og 17 er það Guðjón Sigurðsson, Helgi Lóðarsson og Lindvíði Ágústsson, Ægir Ísteinsson, Tómas Ólafsson, Ásgeir Ólafur Ólafsson á borði 16 og 17. Á borði 18 og 19 er það Lukas Jónsson, Edvard Indriðason, Harðarsson, Gunnar Kristinsson, Hilmar Þór Hönnesson og Kristinn Geir Pálsson. Við erum aðeins aðili, ég verð augnablik. Game on!
Er ekki skil? Já, þú veist, ég hætti fyrir að velja þegar þú þarf að nýta leikinn, ekki fyrir og þú fyrir á okkur. Það var byrja. Hver áskrifaði á okkur? Riðall A er á Strími og á spjalli 11. Þess að fyrir það að bara ekki? Jú. Já, það er hlaði ræður. Nei. Hún vil búti. Nei, ég er ekki óður. Nei, þú þurfa bara útsýninga. Það er það sem ég er að... Já, Helgi Tókast. Það verður bara að finna... Spila? Við varum að spila fyrsta leikina. Já. Hvað er blaðinu? Spilum fyrst. Taka... Hvað byrja ég að búið? Þú byrjar búið. Já, nefndur byrjar. Nefndur plan? Já, það er ég. Nefndur byrjar að búið. Það er bara fyrir að kemur. Það er bjórn. Já, það er ég. Þetta er lagið svona strákar. Svo ég setja svona. Þetta alltaf fyrir stopp. Vill jag prima känna mig? Nej, det är inte. Det är ingen annan. Okej. Er það... Hvernig þetta byrjar að búið? Eru þið byrjar? Já, ég var bara að er það nær eða grönn og rauður? Já, það er nær bara. Ok. Hann er að... Tómas er fyrrnefndur. Kemur okkur. Gangi vel fyrir ykkur.
15, 25 og... Já, jú, það er rétt. Nei, þetta er bara rétt, það er... Hvar eru það? Það er 80 gerðir.
Ferrari. Þetta eru heilir 20. Nei, þetta er 3, já.
fyrsta kastið mitt. Þetta var sko...
Rosalega snurður að skrifa svona. Já, ég veit það, það er nefnilega... Segi bara þú vilt byrja, sko. Hann hérna að spila verðin okkur. Já, byrjum hérna bara. Tilbúin? Ég er tilbúin með þau. Já, byrjum. Og hver er að spila? Þetta er ekki rétt að fara í tölvunni. Helgi og Tómas. Helgi og Tómas. Helgi er fyrrnefndur, þannig að hann byrjar að hóla. Og bara þegar þeir eru tilbúin, þá er ég ekki. Klári búlið eða? Bara þegar að... Já. Já, svo verður eftir það. Það byrja á vesturlöfsum. Það var bara aðeins fílu, þú veist það. Það er síðan lúka með henni að enda. Eða þetta? Nei, þetta er nú... Svo er. Þetta er að sjá hvert. Það er látið vita hér. Það er nóg. Við stóðum við hvernig gert þetta. Já. Helgi byrjar að búta þegar að byrja, svo látum við þetta fyrir tíma. Já.
Ertu viss? Það Helgi. Já. Gangi ykkur strákar. Loksins er ég átt í smá fjörð. Já, ég mátti ekki spila fyrir þetta. Vill sjö. Já. Það sitt einn fyrir mig.
Ég bara byrst afsökunar. Þetta var bara... Ljóta færum á mig maður. Þú svo? Það var 31 sem er á, bættist bara við einu maður. Þetta hugsaðast lengur maður. Þú sex. Já, sorry, já, sorry. Á eiginlega bara að vera þar.
36, 42. átta, 63. Það er græna.
16 eftir. Já. Good.
Kom búinn bara. Nei, við þurfum við.
Bien för mig. Þetta var flott maður. Alveg það sem ég vildi. Þetta var eiginlega stólið. Nei, menn. Það var bara að vinna alltaf að vinna. Ég stundin ég að það ekki skora. Enga vittleysi í þessu búast í þessu skora var stjórn. Það stóð út en Svo náður 25 að það í Þráttarfjölskyldu þetta í lokin, en svo búið eitthvað. Þáttur eftir 32. Það var 25, það er alltaf á 17 búin, annars er það aftur búin og það var reynd maður. Það er stundum bara svara að ég er að stoppa því ég er bara að skota í enda. Nei, þú veist að þú sprengtir.
Ég venjulega í 45, 60, veist ekki 85, 100 og eitthvað, svo bara ekki. Ástæð fyrir því kannski ekki 20. Svo getur þið skjótt. Og það líka það sem skiptir máli. Það að náða sem Ég er hérna. Ég er skrifa hérna. Það má hérna.
nálaðbúlinu, sko. Á þetta var, eins og Mólas að halda á með þetta, hver þú eiginlega? Þetta var aðeins sem við ættum að læsa sinna brúst. Aha, hvað? Ég er í rauðabúli og svo það er einhvern veginn að breyta þetta. Það er 140. Ready? Það er bara búið. Ok. Það eru berjaskil. Ásgeir og... Ásgeir og finnendur hjá ykkur. Það sé rökkulega. Eitt og sex. Já. Það er ekki bara niður. Það er vísum úr genni. Okay. Já. Þetta er ótrúlega. Hann er örlítið nú. Ég er bara, þú sem bara okkur með þessu. Þetta er bara samt að segja svona. Já, búla bara aftur og Já. Eiginlega búla aftur, þetta er það tæmt sko. Þetta er eiginlega ekki hægt að segja. Og ég er byrjuð. Já, þú byrjar þetta áfram. Það er Ásgeir, nær. Já. Það er gangið. Ég von.
D6. 6 einfaldur. Síðast með daginn bólið á. Já, síðast ból.
það easy. Já, ég er bara vonað þessu út sko.
spila það? Já, ég sko þegar með fara úr svona föstum tölum og ég skýt saman. Er þetta 90 til? Leið og 1.7 þá? Sko ég get ekki spilað í þessu. Ég get alveg nátt skóla, ég var allir leikinu, ég var sko að höfða skóla, ég átti í þessum leikinu, það er það var að leta sko, það er 56 hérna og 65 hérna. Það var alltaf leikinu. Og það var þetta 55 og 60. Djúðvarinn á vatni að vera þetta.
Næsta ásinn, 48. 44 fyrir ég. Slá inn. Já, þetta kom aðeins alveg í restina.
Þetta var rán þarna. Í 2-0 varstu. Já, ég náði að fara með fyrsta tíma. Það var þetta alveg þannig. Já, það bólaði ekki fólk. Hvernig leikstum þið á þessu? Já, ok. Afsakaðu beinina, ég fann það með maður. Það verið með kaldar hérna á fastandingar á mig. Já, já, já. Yes.
Bara 9 bólur. Hvað var maður svona ból? Heyrðu, þú bara treðið í stjórnina næsta þig. Starfsfólki hérna. Ekki rífa það. Jú, af því að við vorum fært hingað þegar við byrjaði. Það er ekki minn. Það stóð bara. Við þarfum að til að yfir. Og ég skrifa þetta. Já, eins og við getum orðið bara. Bara þegar við erum kringum það. 6. 4. Hver byrjar?
Giuseppe.
48. Leuk.
Seuraava. Siihen.
Hérna? Það er að við erum svona við þetta. Nei, bara Óðinn. Ég er að spila hérna í Úrvalsdeildinni, hann er að vinna hérna. Já. Ég er í Flórída skala. Erum við sagtur við að fá Tindasónin heim og Jói Talli fann í landsliðið? Skiptir ekki hamlega máli, þetta er bara skæðin með ég þetta neitt. Það er bara 2000 tímafél á mönnum. Ég er út á Breiðholtinu og spila með Reykjavík og Fjölni. Ég er út frá leikni sko, þannig að Ég er hann í keilum þetta núna, eða hvað er það? já. Besti þá með röð og... Nei, það er það. Hvað verður í rauninni? Ég er bara búinn að
66. Já.
Langi verið var þetta ekki á. Það var 48. Það er ekki 24. Takk.
Er það Linda? Það er bara fólk.
Nej! Jättegott. Nei, bara, ég fekk mín að bóti í bílnum sko. Þetta var bara ekki sænkvæmt. Men sätt den, jag ska få. Tack så mycket. Tu stracił. Það út fyrir það. Já,
Þetta var 19 pluss 12. 19 pluss 12.
Accident. Nei, þú stóðst bara driftu veg. Það var blóðstæð. Nota blóðstæð og hún hlatt út. Hver á að byrja að bóla? Svarta fjörinn er nær. Já, Árni spyrir. Ég veit ég má taka þetta, ég kýst hann á. Kýstur eitthvað náða? Ha, það er
Segir það, ég veit það og bílan hjálpar það. Það er 6. 7 gerðir. 7, já. Ég var ekki veist hvað ég mátti segja. Nei, ég vissi ekki hvað ég átti að gera.
Ég var bara stressað, þetta gekk ekki vel. Hvað skrifast? Er það? Rótranver?
Varför kände Claudia?
getur skotið mín í hótt. Eða út. Ok.
Ég var bara, ég þú. Setja inn.
Inn í 13. Það eru 24 stig. Sitt inn klukkan 5. Takk fyrir það.
But he's saying you can't talk with him. Okay? Leggur. Hann náði ekki til þess.
Sorry about that. But you can solve when I'm saying with him, you can fucking have what we have left. You know, I understand the concept.
Leggur og leikstjóri. Já. Takk fyrir skrifa. Maybe distracting. You will start pull up. Það taka 6 á núna. Sýna alla leikina, sko. Sem örugglega ekki svona líkt. Það er ekki nema Klikka á súkkulaðinu. Já.
ég geri það aftur. Það var alveg vel. Já, það byrja ég. Já, já. Nei. Kom á, då kommer vi alltså till mig och Eman.
Vallenheid. Jij dommerin. U weet het. Vallenheid.
It's okay, I don't. Ég byrja bara. Byrja.
Huh? This is the last one. That one. Yeah, this one is the last. Okay, buongiorno.
þetta? Þú er svo alveg. Það var ekki alveg. Þú var taftags.
How many? 42.
Ja, stoppa det. Rautt. Hæsli. Jaha. Jóri hjóri. Fylgdi Oj. Bílar satt. Ja, tack.
Okej. Helvetes maður. Ég ekki að fara að ná að taka lífum. Herru, hver var undan á blaðinu? Haraldur undan. Ég ætla ekki að segja þessi heim.
Haraldur. 많이 타기다 임마. 서서? 많이 타기다 임마. Efendim? Hotel. Tirato tirato. Toch
Þetta er bara gamla góða börsla. Já. 35-44. Hvað að gera þetta? Sá það allavega. Vel gert. Eru 13.
Jú, 3x16. Og 6. Það ekki?
Leikur. Vel gert. Svo til það. Já, það var bara góður. Ég hef komið svo, hann var í 217 og ég átti 80 eftir að nútök og ef það stilla mér upp, þá var það 3-1, 5-1. Þá fór hann niður, ég klúði út og hann kláraði, ég var það. Ekki ég. Já, varstu nú hann tík? Já, ég var á rústunum, hann var að skora ógeðslega vel. Það var í leiknum það sem ég hefði getað komist í 2-2, en í staðinn leiði hann að klára, 3-1, það var hann. Ég var búin að vera eins og ég kunni ekki hvernig ég sleppa, ég fyrir bara að vera mjög þekkt ykkur 10 fyrst. Ég er að byrja þessna Kristján, þessu bói, nema hann fílagæðan, en hann rosalega mikið frá að taka allar sínar mínútur sem hann getur mögulega tekið og gott betur en það. Mætti alveg vera pínlítið meira á svæðinu. En Víður, þetta þú að skrifa? Nei, þau ekki bara alltaf að skrifa allan? Já. Nei, þetta er lög. Getur maður ekki gert það? Verður þú að skrifa það? Ég? Já, ég held það. Víkibjörg, hvar hefur það verið? Hérna? Ok. Það er hérna, skilvið. Hér? Já, hérna. Jú, strax góða.
Ég fyrir Þetta er leiðilegir. Ég er afsett, ekki? Jú, þetta er alveg eins. Þú dæmir hann að Takk sér fyrir. Good luck, my friend. Enjoy, have fun. Senta. Senta.
77 og 4 aftur.
Ut i slöjd. De 16. Först. Ja. Alex nog steeds. Past niet. Ja. En boel heeft het haar, ik. 8-15. Ja? Kan het vast? En boel. Kalau saya temis, oh, keluar. Thank you.
Alexander Freyr. Lekker schreeuwen. Ah, fucking lullig weg, man. Jesus. I never played first game ever. Just like out of focus now.
æfa í beinni. Já. Ekkert stress. Er pressa það? Fyrstu breyfið sem skrifa leikinn. Gracias.
pröfum að spila fyrir stóla. Ég er ekki byrjaður á James Rock. Þú heldur ekki byrjaður á James? Ekki þar. Á móti þér? Nei, ég líka bara þegar ég var að stilla mér upp. Ég var kannski 52 eftir, þá verið 20 og svo tók 16. Ég get ekki gert það undir einhver álagi, sko. Það er bara 1 og 5 og 7 og ég er ekki eins og ljúð, sko. Þetta er 3 bílur. Það er byrjandi maður. Það er góðsend það. Hvað er næsta? Double whisky. West. Hvor er Fernandur í það búla? Christian, I think. Why are you on this movie? What do you know with it? Valli. Christian, búla, jú. He will start. Já, Gylfi byrja. Já. Gylfi. Good luck.
Sorry. Oh, 58, 118. Nej, 80. Sorry.
32. Ja. You're both trying to kill me, right? Yes. Yeah, 32 left. Gör utan nästa. Jesus Christ.
Cristina Alexin para...
Ha? Spjöld 6.